Que no. Bueno, chicos, solo les quería contar que seguimos aquí. Seguimos aquí en la casa. Aquí en Georgia. Esta es nuestra última noche. Y mañana nos vamos de aquí a las 11 de la mañana. Nos vamos de aquí a las 11 de la mañana. El día de mañana. Entonces vean lo que hicimos. Prendimos fuego. Hicimos una fogata. Y ya pusimos las sillas ahí para que aquí nos sentemos y pasemos un ratito aquí. Ahorita que se haga más tardecita, porque ahorita como ven se ve todavía. Entonces ya está el fuego, la fogata. Así que eso es lo que estamos haciendo el día de hoy. Y así. Vicky, necesitamos un poquito más, Vicky. No pasa nada, Vicky. No le mandes eso a tía, Vicky. No está acá, mira. Mira cómo se va a caer todo por allá. Mira. Mira. Qué rico, amigo de tiro. Uy, mira. Qué moja. Qué moja. Mira, Brianna, checa esto. No lo acerquen a la Ya está. Ahora sí, Isa, ahora sí lo va a morder o no. ¿Cuál lumbre, Isa? Isa. Así lo puedo agarrar bien de un lado, Isa. Sí. Está bien caliente. Así se come. Oh my God. Hágale un Vean. acercamiento, Isa. Fírmelo. Fírmelo y fírmelo. ¿Qué estaba allí? Se empieza a derretir, entonces empieza como... Un ratito le das vuelta y tú vuelves a Bueno, mira esto, con los palos. Ya ahorita nos quedamos quemados con esas cosas. Ajá. Tienes razón. No hubieran aguantado el dedo ahí. Deben de acampar más seguido y se han acampado, pero como unas 8 veces. Ok, ¿quién va a empezar las historias? ¿Qué más noche no? Más noche les cuento la historia de la Llorona y cómo apareció en el río. Oh, mi vida me la acabé, mira. La tuya la dejé ahí atrás y la de la silla. Ahorita voy por otra. Bájalo, que lo pagues. No, I want to eat so good. I think I did better. Que ya. Estas personas no salen. No salen al agua. Sí, hace rato. Ajá, hace rato no me salieron eso. Oh, okay. Simple. Simplemente turren. ¿Y el rato? ¿El rato qué? Wow, Dani. Quedó like good.
Ya no más estos dos. Recuerden, hay 3. Ya no, era para mi papá. Ey, eso dicho, quítenlo de ahí porque lo van a pisar ahorita. Ya bajó mucho más el cono. Ey. Un poquito más. Ya está acá, es mucho más de rescala. No. Abajo de Clearwater ya ni Clearwater está en el cono. ¿Eh? Todos los huracanes, digo, todos los tornados. Ajá, por los Everglades. That's literally even more. Entre Naples y Miami. Entre Naples y Miami se formaron todos los tornados. ¿Se hicieron? Y no sabía. No sabía lo que decía. Porque escribía chiquita, reina. Pero yo mismo no entendía mi letra. Tuve que preguntar al maestro qué decía. Hola, guys. ¿A dónde te vas a caer? Te voy a decir el fondo de la historia que le dije. Así, ya, sigue don Leo. Soy cristiano, me acuerdo de mañana. Ay, es más corto. Chistoso que tu papá se le olvida tú que tú conoces. No, espera, tengo que quedarme así, tía. Solo para escuchar el audio. Ok, digan algo chistoso. Just keep moving it like over here to see us too. Ok, Ian, digo, tú di algo chistoso, porque no dice que no se acuerda. Mi papá. ¿Qué se le olvida o qué dices? Ay, ¿cómo puede ser? Así. Skibbity doo, skibbity pop. Please. Ahorita no me puedo acordar, pero yo sé muchos de ellos. De ti. Lo chistoso de cómo venías en el carro. Eso es chistoso. Que venías para arriba, mamá. Ah, lo más chistoso también es que dice Isa, ay, no, estoy bien cansada, no dormí y todo el tiempo estuvo. ¿Qué más durmió? No, Ian es el quien más durmió. Briana. Yo no dormí. No, yo venía con su mamá. Yo sí no dormí. Moscas dentro de esa camioneta, usted se hubiera comido por lo menos unas 10. También dormiste. Por lo menos unas 10. Tú fuiste el quien dormió. Y ahí se vamos a ver, ya, Dani. Y Dani, yo Y creo que luego también se lo dicen Isa. así. Hola, ¿cómo están? Bueno, pues nada, como ustedes vieron, estábamos en la parte de afuera. Estábamos en la fogata y todo eso, quemando bombones. Entonces, bueno, ya nos metimos en la casa y ahorita están viendo las noticias allá abajo. Nada, solo les quería decir que pues hoy es el último día, la última noche que estamos aquí en esta casa en Georgia, porque ahorita vamos a ir hacia abajo, vamos a ir hacia, como yendo a Florida, pero vamos a ir a la parte una parte que se llama Gageview, Florida, y vamos a acercarnos un poquito más porque aquí en esta casa nos lo rentaron solamente 2 días. Nos lo rentaron para el día de ayer y para el día de hoy. Mañana nos tenemos que salir de aquí a las 11 de la mañana. Tenemos que dejar esta casa. Entonces, como les conté hace un momento, agarramos otra casa que está en Gageview y ahí nos vamos a quedar por un día más. Nos quedamos ahí la noche del jueves y al amanecer viernes, primero Dios, agarramos camino para Clearwater. Primero Dios, todo podamos pasar, que no haya pasado cosa tan grave. La verdad es que estamos viendo las noticias y lo siento por las personas que se quedaron en Florida, las personas que ya no pudieron salir, las personas que decidieron quedarse. La verdad es que cada quien toma sus decisiones y hay muchas personas que no quisieron salir de sus casas o no sé si no irse a los refugios o pues no salir del estado. La verdad no sé, todos tenemos nuestros propios motivos, cada quien es diferente, pero de igual manera yo espero que no pase tan feo y que no haya tantas familias dañadas, tantas casas dañadas. Bueno, lo material no importa, lo importante es la vida de las personas. La verdad es que espero que no afecte mucho a las personas, aunque ahorita viendo las noticias la verdad es que está pasando súper horrible. Justo ahorita está pegando justo ahora está pasando en Tampa, entonces está muy feo por allá. La verdad es que
me da tristeza, ¿no? Por la gente que va a perder cosas, por la gente que va a pasar por este tipo de cosas, ¿verdad? Pero como les digo, primero Dios, todo pase rápido y que vaya bajando este huracán y que no pegue, no haga muchos daños, no cause muchos daños. La parte de Orlando también va a pegar súper feo, súper feo. Entonces, ay, no, ustedes no saben, sé que nosotros nos salimos del estado, pero aún así no, eso no quita que no estemos preocupados por la gente de allá o por las cosas, ¿no? Por ejemplo, yo que dejé mi apartamento, me preocupa, que primero Dios todo esté bien de regreso. Ya si no, pues ni modos, hay que aceptar lo que Dios pone, lo que Dios propone, lo que Dios pone en nuestra vida, en nuestros caminos y todo eso. Entonces, sí, como les digo, pues hoy es la última noche que estamos aquí. Ya no creo que les grabe más. Ahorita los niños se están bañando. Después me voy a meter a bañar yo. Estoy lavando la ropa también porque teníamos mucha ropa sucia. Entonces la estoy lavando. Y nada, pues aquí sí que hoy es la última noche. Mañana les comienzo otro vlog ya en la nueva casa. Vamos a viajar de aquí a 4 horas. Les voy a grabar el camino, les voy a grabar cuando salgamos de aquí. Y cuando lleguemos en la otra casa, entonces vamos a manejar, bueno, van a manejar 4 horas para llegar al lugar, el nuevo lugar, a la nueva casa. Y ahí les voy a grabar. Les voy a grabar tantito también para que ustedes igual me acompañen y vean lo que pues nosotros también estamos pasando acá. Como les digo, no es es como mucha gente dice, ay, ustedes se fueron, corrieron y que les dio miedo, miedosos y que como dejan Florida. Pero como les digo, cada quien es cada quien, ¿no? Cada quien piensa diferente. Mis hermanas y yo pensamos mucho ahora sí que en la familia, en los hijos, ¿no? Como les contaba anteriormente, no queríamos que pasaran por ese tipo de cosas. Ian es muy miedoso, él iba a asustarse mucho y yo no quería eso, así que dije no. Es mejor que le evitemos eso, aunque ya le hemos dicho que tienen que ser fuertes. Esos son cosas de la vida. Ellos están acostumbrados también, pero siempre están asustados. Ustedes no saben, los niños se asustan mucho. Entonces, fue una decisión, es decisión de cada quien, ¿verdad? Pero nosotros decidimos salir y pues bueno, por eso que estamos acá. Pero como les digo, en nuestras oraciones está toda la gente que se quedó en Florida, toda la gente que quiso salir y no pudo salir, toda la gente que no tenía las posibilidades de salir, porque hay gente que por no tener carro uno no puede salir, ¿verdad? Entonces por ellos oramos mucho, que Dios los bendiga, los proteja y que la Virgencita los cubra con su manto. Espero que no haya daños, espero que, bueno, obviamente sí, ¿verdad? Pero esperemos que no pase a mayores, que esperemos que sea el mínimo así de daños que ocasione este huracán Milton. Pero bueno, chicos, se va a acabar la batería del teléfono. Entonces, pues nada, chicos, aquí voy a cerrar este vlog. Mañana les comienzo otro nuevo, dejando la casa, porque les voy a grabar cuando ya dejemos esta casa y nos vamos para el otro. Pero nada, chicos, cuídense mucho, cuídense mucho. Gracias por ver este video, gracias por haberte quedado hasta el final. Y pues nos vemos en el siguiente video. Bye, bye.